Big Akoti, ɛn ke Nhialic Lïk wun Caudit, Nhial Makɔrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut. TI Promotion, promoter Gab Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan dhɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan dhɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Duŋ yen nyïïr. Ye jin dɔ pïïr thɛɛr, lɛn cɔl wëŋ ku jɔl ya buk pur bï nhiam ë muɔnyjäŋda. Të dït atɔ̈n wëŋ guɔ̈p ku pïïr de yen kok athɛɛr kuan nhiar cieŋ. Ye wëŋ muk ku raap cï tiɔp yic ku rɛɛc wïïr muɔnyjäŋ amääth ë Nhialic acie muɔny aye mïth kä. Ye jur pïïr ke riu rot ku piɔ̈ɔ̈th dhäŋ ë piɔ̈u wal ë piɔ̈u muɔnyjäŋ acie. Ye jin dɔ pïïr thɛɛr, lɛn cɔl wëŋ ku jɔl ya buk pur bï nhiam ë muɔnyjäŋda. Të dït atɔ̈n wëŋ guɔ̈p ku pïïr de yen kok athɛɛr kuan nhiar cieŋ. Ye wëŋ muk ku raap cï tiɔp yic ku rɛɛc wïïr muɔnyjäŋ amääth ë Nhialic acie muɔny aye mïth kä. Ye jur pïïr ke riu rot ku piɔ̈ɔ̈th dhäŋ ë piɔ̈u wal ë piɔ̈u muɔnyjäŋ acie nïn ku raan. Man ya muɔnyjäŋ aman ke bïn ke kuɔc yen ë pïïr ke piɛth bï muɔny baai cïn dak amiar an col. Jïŋda man ya muɔnyjäŋ aman ke bïn ke kuɔc yen ë pïïr ke piɛth bï muɔny baai cïn dak amiar an col. Piɔ̈n piɛth ɛn yïn Nhialic madhɔl cï ye wɔn yï thiëk ku pïn juɔ̈ɔ̈r ë thiŋda. Jïŋda ɛn ë bar dhal ŋic akaar wadɔ̈ŋ. Dït akun kuɛn bil kua goŋ ŋuɔn akɛɛr. Kua wan cän nyal kua wan muɔn rin ku kuany ayɔ̈ɔ̈k kua puŋ gïïr thïn. This a mic, ba ya ya ni Nyik Akoti, ɛn ke Nhialic Lïk wun Caudit, Nhial Makɔrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut. TI Promotion, promoter Gab Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan dhɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan dhɔŋ Blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuny Deŋ Rɛŋ, ku Ayaŋ Makër, ku kuny Deŋ, ku Duɔn Abot, ku Duɔn Thɔn Wer, nyan Thɔn Maria, ku Kur Tɔn. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuny Deŋ Rɛŋ, ku Ayaŋ Makër, ku kuny Deŋ, ku Duɔn Abot, ku Duɔn Thɔn Wer, nyan Thɔn Maria, ku Kur Tɔn. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Na yök abɔŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ daai nu nu riɛn daai. Na duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï döl nyïïr cï baai. piɛth ke cï mom liɛɛt anu. Yï duŋ akön, yï duŋ kuël, guarik aniɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu, cï wai lɔ na kɔ̈r, ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë nu riɛn ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu, cï wai lɔ na kɔ̈r, ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë nu riɛn ë daai. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yï duŋ kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr yal bï bɛ̈ny diɛɛt ëbɛ̈n yï piɛth miu. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yï duŋ kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr yal bï bɛ̈ny diɛɛt ëbɛ̈n yï piɛth miu. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu, cï wai lɔ na kɔ̈r, ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda, ë nu riɛn ë daai. Na yök abaŋ de duŋda, yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu. Ɛn cï mur yök nyïïr awalën, makër acol ater, ë yɔ̈k tɔŋ paan akuɔ̈c ruɔn puɔ̈th mɛc akuny bol, ku ayuɛl ku nyan thɔn, ku aden aguer, man aŋeth acie paan cït ke liu gut akuaŋ thïn. Ku yɔ̈ŋ makër ku dau, ë tɔŋ paan ë col bol, ë ruai man athɔk, abuɔny aguthii acï thok kul tiam acï nöm de jatem, abäth diɛt kɔ̈u. Muɔɔr ayak athurɔ, aba thiak ë thiëŋ cï thök. Tik ku ŋic käŋ ka cï thiëk ë thök, ku ayïn pär waidu nhiaar guɔ̈p ëbɛ̈n. Aac makër ku thiak ë kör nyin mɛnh cïn man thiak muɔɔr, aye nɛ̈r nhiaar. Ya thiëk makër ca nyaŋ kuɔl, këdun ca nhiaar aye woŋ gam min. Lai kuɔu dɛn tɔŋ adol, ku leŋ manyaŋ guɔ kuɔny magar ka cuku pan col ka gany. Nɔŋ agany ke dup nyɔɔt eŋu cï wek ɣɛn pal agany. Ya makër yök nyaku ɣaac acan wuc lueel maleŋ malɔu patiɛŋ abï wuny de piath thok anyiɛŋ ku pan wir. Aɣaac abï wuɔr deŋ col ke lath ke cien winy makër wën wän meth looi. Dhuëëŋ anhiar aye kɔc alor acï akuny kiir alor ku gem ke apiu ë dhuëëŋ an cam miëth puɔth cï thiëëc. Nhialic ku dhuëëŋ yan jäŋ riëëu acök raan alat ka buɔny cï raan ë gun biök të mɛl en biök. Ade buk magany, yök wun awäät abï nyal kɔc nhial. Agany ye kɔc ye lop kɔɔr wär yɔu. Agany yen cuany ŋic ye ruɔk ë kër raan bil. Bakïr aluk athiak palawa. Nyan duŋda, ke diaar ke kuei yök athiak ke daai apiɛth palawa gɛl kuawa. Wëŋ col bol athiak palawa. Nyan duŋda, ke diaar ke kuei yök athiak ke aguat. Ku pɛ̈th ke la nhial Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyiëëm akë jäl adhɔŋ Malok, nyan ë Malok atiam thön, ater dun wäär dɔ̈t Afrika, mïth yakë lɔc diäär, lac ke nyan looi aya, aya, aya. Diamond nyal Kɔn baby nyal Makuac ka aguat. Ku pɛ̈th ke la nhial Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyiëëm akë jäl adhɔŋ Malok, nyan ë Malok atiam thön, ater dun wäär dɔ̈t Afrika, mïth yakë lɔc diäär, lac ke nyan looi aya, aya, aya. Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca ke piŋ, athiɛɛn Nhialic pïïr. Apologies, event da ye gɔl kë cï kääu. Deŋ atueny ë kööl, ka deŋ ka juëc cï röt coot, ë malec da kënë. Kën number 2, we cuk ke leec, we cuk ke loon ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n, we lor ke rin ke Duk, rin ke Tui, rin ke Bor, rin ke Agaar, jɔl a rin ke Tui Mayardit, ku jɔl a kɔc cï bɛ̈n tënë. Kë bï bɛ̈n ëmɛnë, abuk gɔl ë lɔ̈ŋ, këric bï na ye gɔl në Nhialic, ke raan bï wɔ liep lɔ̈ŋ thok, ke raan ë cɔl Deborah Kuɔl Cuɔl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen apiɛth arëët, wo cï Nhialic acuk leec, në kë cï wɔ kuöt ëdë, ku cï wɔ dhal ëdë, ka leec wo yen Bɛ̈nydït. Na cie yen Nhialic adë wo cï bɔ̈ tënë, ke yen ka ye wo ye leec kë cï wo mat, ku ŋicku Nhialic en ke riëëc bï looi. Ke kë cɔl cak kääc tënë, rin cä cï ke lueel wën, ɛn Deborah Kuɔl Cuɔl, Col Manyuɔn. Ke kë cɔl kääc tënë, ee lɔ̈ŋ, të cän bä kɔc ke Nhialic cï ke ŋɔ̈ɔ̈r, ɣän wääc ëbën, në yï theetic. Ku acï wo be ŋɔ̈ɔ̈r, ka cï wo be ɣɔn yic tënë, ke këda ŋic ku acï wo gɔl lɔ̈ŋ, ku thölku në lɔ̈ŋ. Ku na cï jɔl ɛn ë cän bä lɔ̈ŋ liep thok, ke yen acä cak kääc tënë. Wek cak leec wek kɔc ëbën, Nhialic kenë wek. Bäk rëër ke we lääu, cï bï cï Nhialic we bɛ̈ny në ɣän wääc ëbën. Ke kënë bï wo Nhialic leec, ke wek bäk miɔɔc lɔ̈ŋ, wo bï lɔ̈ŋ läŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn cuk leec yïn Wä wën athiɛɛi. Ë tän yïn tɔ̈ wën ë kɔc kun aköl ku wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ka lë wɔ piɔ̈ɔ̈th yum në yïn, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Yïn ke yeku lëu në luɔi në piny nɔm Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r të cïn nïïm. Yïn ke ya du gël ku yïn ke ya du ŋɔ̈ɔ̈th në wɔɔk, Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum në yïn Bɛ̈nydït athiɛɛi. Kɔc ku acä ke ŋɔ̈ɔ̈th në yï theetic bï ɣän wääc ëbën. Kɔc cï kan ë diɛɛr Nhialic kɔc piɔ̈u, ku kɔc cï ke piny në riäth yïn Wä wën athiɛɛi. Yïn cï duɔ̈ɔ̈r duɔ̈ɔ̈c atääu, ka kɔc ku aa ëbɛ̈n ë lec yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn cï wo be bɛ̈n ɣɔ̈l yic në ye köölë Nhialic na athiɛɛi, në ye thaani, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Kï käny ë piɔ̈u Nhialic kɔc piɔ̈u ku bän ë wo ciɛɛn yic. Në kë yïn tɔ̈ wën ë kɔc kun aköl ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Yïn ke yeku lëu në luɔi wɔ bɛ̈ɛ̈i yïn Bɛ̈nydït athiɛɛi. Käŋ ëbɛ̈n aye tɔ̈ në yï cin ku yïn ke ya muthuul wɔɔk Bɛ̈nydït. Ë man cïn piny cä ku tɔ̈ yïn ka juëc gɛ̈i ke thil bï ke muthuul ë raan Bɛ̈nydït athiɛɛi. Käny ë piɔ̈u ku akɔ̈l yïn yïn Bɛ̈nydït ë ŋuɔɔn. Akɔ̈l yïn ku kɔ̈l yïn ë man cï ke bɛ̈n. Yïn Nhialic ŋuan bï ke kɔn ë kɔn. Ku akɔ̈l yïn ku akɔ̈l yïn yïn Bɛ̈nydït ë ŋuɔɔn cï thiëëc. Në tɔ̈ wën ë kɔc kun thɛɛr thok. Në tɔ̈ riɛl wën ë kaam Nhialic yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Yïn dhiëëth wek ë kɔc cin, yïn Wä wën athiɛɛi. Cï man cï wɔ bɛ̈ɛ̈i bï ya wɔ tɔ̈ në ɣɛɛr dukic, ke Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yïn cï wɔ lëu nyïn, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, ka wɔ tɔ̈ në ɣɛɛric. Ca wɔ piɔ̈ɔ̈th ayum në yïn Nhialic. Na cɔk na ka wo dhal, ke wɔ röt bɛ̈ɛ̈i në yïn, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn ka yï wo ŋɔ̈ɔ̈th ye Bɛ̈nydït de nuɔɔm. Bän wɔ ciɛl yic Nhialic yï lɛc ku yï nhomku. Bä wut ku bï puɔl yïn ë duk, yïn Bɛ̈nydït. Akut ënɔɔn bï thök në bä ke be thɛɛr, na puɔth dhɔ̈l ë riɛl ë jɔŋdït wala jël. Nhialic yïn cï wɔ tääu në piny nɔm ku yum në piɔ̈u yen ka ye kɔɔr tënɔŋ wook buk yïn ya ŋic. Ka yïn piɔ̈u yïn ku leec Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku nɔm ya tök kënë yïn rin ye ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ë Nhialic tɔ̈ wär rin. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku nhiëër de Nhialic, man ë jɔŋdït lɔ yic, abï ya tök kënë wedhie thɛɛr. Amin. Nhialic kenë wek. Thank you. Anɔŋ kë can lom de määr wën, week yic ɔ pɛɛi yic, anɔŋ ka juëc röt looi, ku anɔŋ kɔc kuɔn cï nyin jäl. So, buk ke luɔi pay respect, buk röt jɔt, buk kɔc for 1 minute, buk ke luɔi acknowledge. So let's all stand up and acknowledge those that have fallen. Buk jɔ̈ɔ̈ny, thank you. Wek kɔc tɔ̈ bï, please, bäk thïn. Kë bï bɛ̈n ëmɛnë ë raan bï summary bɛ looi, kënë mɛt wɔ nïïm ëköölë, ku thiën wek luɔi invite, ku ka bï röt looi ëköölë. So raan bɛ cɔɔl ë Yuɔl Akɔn Yuɔl, yen abï bɛ̈n. Thank you, Yuɔl. Ku in the meantime, wundït Agar Madɔŋ, la guiɛɛr kë röt, I will bɛ̈n soon. So la guiɛɛr kë röt bï. Thank you. Ee, yen apiɛth, ku cï rin diɛt ka piŋ wën ɛn ke ye la bɛ̈ny Yuɔl. Ke kööl, ë miɛt piɔ̈u arëët, cak bɛ̈n kööl, bak cak bak dhuk, bak ben supported ë lɔɔrdan cï ke taak. Kë loi rɔt kööl, ë lɔɔr, ku na lueel ë lɔɔr, ë lɔɔr maŋu? Ë lɔɔr dɛn awën cï rëët bɛ taak, cän ke aa ke pɛ̈i wën ya döör, lëk këdɛ, lëk këdɛ, lëk wec ya cï, na cï cɛn cï la wei cï wën, yen acï ke gääu. Acï bɛ lɔ, acï bɛ lɔ kan ya cï dɔm. Ke keek wën aye lueel, ka kɛn cï ke kuany, ka kɛn cï ke mat yiic. Ayï ke nhiaar bï nyuɔ̈th kɔc ke New South Wales, ku le wɔɔk. Ayï ku nhiaar wok ca bä muduk. Na cuk bɛ tɔ̈u run yiic, wo cie röt bɛ, wo cie röt bɛ ŋäk, wo ke lɔɔr abɛ diëër. Yen acï ke lɔɔr tueŋ paan ë Sydney ëköölë. Ë bïk kaka den bïk bï nyuɔɔth. Ku yen acï ke we cɔɔl, we community wën cï ke mention, në ke wɛ̈ɛ̈r mäthkuɔ, në ke kɔc ke Tuic Mayardit, Agar Madɔŋ, ku jai Tuic ku Bor. Ee kënë ë cɔl week, ba wɔ ben nyuɔ̈th culture dun, buk culture da buk nyuɔ̈th wek aya, ku buk këda buk pol apiɛth nɔm lääu. Kë bï dït ënë kënë ë pol. Ee pol abï dït, kënë ke dït rɔt tueŋ. So yen aca lɔ wën yï kueer acï bï gääu arëët, kë bä ben mɔ̈n ënɔ week, ee lɔ̈ɔ̈r bï ben diëër, ee lɔ̈ɔ̈r bï ca bä ben diëër, en kë bï ke ben nyuɔɔth ënɔ köölë, acïn dït, acïn gäm dït wën tɔ̈ thïn, ee lɔ̈ɔ̈r bï ke ben nyuɔɔth, na cï la kuany ye wën, ka kɛn wën cï ke la kuany, la ŋiɛc yic, ku ja këdɛ. Mɛn Yuɔl acï wël kɔ̈k ke ben nɔm thïn, but abak ben tïŋ ba yen, ka kɛn wën cï ke kuany abak ben tïŋ, ka kɛn cï ke kuany piny dan. So yen apiɛth yïn ca lɛc tueŋ. Rɔn, ku rɔn cï tuɔny, ku jɔ cuat amɛɛt agut ë riöp, ɛn mɛn dhuk, ku kë tɛ̈ diɛt ben anuɔ̈k. Thank you, Yuɔl. Anɔŋ kë rëër kɔc ëtënë, ë 9:30, ku aye kɔc aye mïth aye ke lueel ke event, then ye kɔc jam arëtic, but këda cie jam. So wundït Agar, please go get changed. I will bɛ̈n soon. DJ, please get a song. Cï lui? You might hope. Ye jin dɔ pïïr thɛɛr, lɛn cɔl wëŋ ku jɔl ya buk rumi nhiam ë muɔnyjäŋda. Të dït atɔ̈n wëŋ guɔ̈p ku pïïr de yen kok athɛɛr kuɔn nhiar cieŋ. Ye wëŋ muk ku raap cï tiɔp yic ku rɛɛc wïïr muɔnyjäŋ amääth yen nhial. Atɔ̈n wëŋ guɔ̈p ku wan cän nhial, ku wan muɔn riŋ, ku bäny ayɔ̈ɔ̈k, ku puŋ gïïr thïn, aye bil ŋuan ya kuën adɛk toy, ku dït kën anyuɔɔn, ku thïn Mayar, Mayar wa thïn bol jol, Malual gɛɛr nyan, Malual wun bɔth anyan, ku ye run atuŋ ya kuɛny bil, wun ŋa tuɔt kɔc ya, ku cie manyiël ba ya ram kuëër, manɛn cï Piɔ̈n bï dhɛn yïn Nhialic madhɔl cï ye wɔ nï thiëëk ku pïn juɔ̈ɔ̈r ë thiŋda. Yïn dɛn rɛ̈ɛ̈r ë cieŋ Upper Nile nɔŋ yic athɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, ku tuiik nɔm dhïc, ku duken nɔm röör, ku nyarwei, ku jiëŋ dɛn Apadaŋ, tɔŋ jɔl bɔ̈ bï liääp. Ɛn cï wut ɣɔi maŋaar kuën cï dɔm, cä wut ɣɔi maŋaar piɛth cï nyïïr ɣetu. Adɛ buk Majöŋ diäär, adɛ buk maŋaar. Tueŋ acï jäl dam, tueŋ acï jäl liɛk. Diäär maath, diäär deŋ agoor en yup lɔ̈ɔ̈diɛ̈, ke producer Mike cï leŋ gal. Ku ba diɛɛr cï nyan abɛ̈c, ɛn duɔ ye dhoŋ. Wei ye, të yök yïn nyan piɛth jam ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, cath ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, lath ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, ke duɔ̈n ë bɛ thiëëc yen ke flower baŋ ke du. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ku ke kai dääp, an cï ka dääp, dääp ëbɛ̈n. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke duŋ nɔm rou, ku ŋiɛc cieŋden aye baai ke nhial, na ca ye thiaak ke yïn cï nɔm lääu, ku yïn ka dhuëëŋ nhiɛɛr baai. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ku ke kai dääp, an cï ka dääp, dääp ëbɛ̈n. Wei ye, të yök yïn nyan piɛth. Ee jima, yen abï bɛ̈n. Ba wun Manyaŋ mun. Yeah, hello. Can everybody hear me? Yes? You guys are so far away. So, hi guys. My name is Ewumun, or you guys can call me Jima. So today is a very special occasion because what we're trying to do is celebrate culture and diversity within the South Sudanese community. So a big issue that I've seen is that a lot of our children end up on the news for the wrong things. And anytime we're ever shown, there's something negative or to fit a stereotype. So what we wanted to do is create something positive, especially for our youth, because what happens is we normally get rewarded when we do something wrong. So if we're in the wrong place, or if someone wants to label us something, that's when we get rewarded. Or even in sports, in that sense. But the whole point of this event is for four main things. The first thing is to show unity within the South Sudanese community. We've got some issues that we have to fix, but we have to work together. And the second one is to give something for our children to look forward to. Because every single time there's a community event or there's some occasion happening, we get discouraged. And then the third thing is to understand that our culture, we came from South Sudan and then we came to Australia. That is not an easy transition. But what we can do is teach our culture to our children and pass it on to the next generation. Because what we pass on is our burdens, but we need to stop that and start showing positivity within the community. Tonight is gonna be a very, very special night. We got some performances. I apologize for the delay, but we'll figure everything out. What's my name? Ah, Jima. Nice to meet you guys. Mariar Abɔi, jɔku bï lɔ̈ŋ ë kueer. Bäny cï run jɔ thök ke ya tit bäny ye. Acï kë kuɔi wun Deŋ Aguɔl, ka cï löŋ bɛ̈i kuɛɛr. Wun jɔ thök ke ya tit bäny run ajɔl. Acï kë kuɔi wun Deŋ Aguɔl, ka cï löŋ bɛ̈i kuɛɛr. An ka bï lɔ paan de Deŋ Mariar. Ya mɔ̈ɔ̈th Mathale, Kuale, Bala ya mɔ̈ɔ̈th, Amadiɛr wudun cïn paandït de Nyarweŋ. An ka bï lɔ paan de Deŋ Mariar. Ya mɔ̈ɔ̈th Mathale, Kuale, Bala ya mɔ̈ɔ̈th, Amadiɛr wudun cïn paandït de Nyarweŋ. An ka bï lɔ paan de Deŋ Mariar. Ya mɔ̈ɔ̈th Mathale, Kuale, Bala ya mɔ̈ɔ̈th, Amadiɛr wudun cïn paandït de Nyarweŋ. An ka bï lɔ paan de Deŋ Mariar. Ya mɔ̈ɔ̈th Mathale, Kuale, Bala ya mɔ̈ɔ̈th, Amadiɛr wudun cïn paandït de Nyarweŋ. Lor ë bɛ̈ny ë diäär ë cɔl Ajɔk, ë bɛ̈ny ë diäär ka gaar ë cɔl Ajɔk, Ajɔk ba bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek aca muɔ̈ɔ̈th apɛidït, Bor community, wundït ë cɔl Duk. Is it? Yeah, Duk, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th apɛidït. Opportunity thiin ë wïc ba lööm, ku ba we leec në munasaba puɔth ënë cä lu organize, ku bï wek lɔ thïn bäk our culture bäk nyuɔɔth, ë këpath apɛidït. Aye lueel that your culture is your identity. So well done for organizing this great event and encouraging the young people to enjoy the dance. All the kids are very excited today, especially my group from Rumbek. All of them are very excited as you all see them. They can't wait to enter and dance and show you the way that we do it in Rumbek. So thank you so much. Wek aca ke leec apɛidït. Group dan Rumbek, wek aba ke jai cɔɔl, ku bäk bɛ̈n a mïth kek abï kaŋ bɛ̈n, ku na cï group ë mïth cï diɛr, ke jɔl a riɛnythii abï jɔl bɛ̈n kekë nyïïthii. Yen apath arëët. Bäk wek nyïïr Rumbek, bäk dhil döŋ, bäk bï nyuɔɔth. Thank you. Buk ke mäŋ ke cin ke wundït Agaar. Maŋku keek. One, two, three, lukku. Thank you, thank you. Wɔ bï la tueŋ program. Nyin Twic East Youth Association of Australia. Abuk yiën Adun Malin Mayɔm, ba bɛ̈n tueŋ. raan ke microphone aba yïn bänyda cäŋ bï rɔt lui introduce, 'cause I want doctor. Good afternoon. Thank you for the invitation. Duk Youth, we really appreciate this opportunity. Wɔ cï bï jam ëbën, ë raan tök bï jam, wɔ ba dhuɔ̈k, adun malec yen bï jam. Acak go piŋ, ya raan tɔ̈ jam tënë, aye cɔl Adut Malith Mayɔm. And kɔc kääc wën nhïïm aa nyïïr piɛth kuan ke Tuic, nyïïr cï rɔt rial bek. To be honest, acïn këdït ba really lueel. Like Mathiäŋ cï rɔt gɔl, alɛɛc buk dhuɔ̈k the Duk community, në kë cï kek wɔ cɔl ke wɔ Tuic community, can buku presentation da looi. Wɔ kën pol ye köölë, but cieŋ acuk guɔ bɔ̈, ke ye cieŋ kɔc buk nyuɔɔth. Because wɔ cieŋ kënë kɔc ke Duk community tɔ̈ piny de Sydney tënë, wɔ cie kä baai yen bï wɔ bï cieŋ rac tënë. So wɔ cï bɛ̈n ke wɔ. Ɛn wukut ageer atuŋ dïïr wukai nöm kɔŋɔ, wek yɔŋ akäny wä, yïn jɔl akɔɔk ala yɔyɔ, maŋar ku lɛɛk aluɛl bɛ, kɔn yï diäk ku kac ku ka, maŋar. Piny kɔŋɔ rɛc yï piny abï lɔ̈ŋ. Ë thɔ̈n bän yï meri. Ë cï pan abï wäŋ. Thɔ̈n bän yï meri. Kë ba lɛ̈k wek, wek Duken, wek ba ke dhuɔ̈k alɛɛc, kë ba lɛ̈k wek, na cak nyan ë yen speech, the first commission dun, ë raan cɔl Duɔ̈m Wɛ̈r Abɛk. Alë ba lɛ̈k wek aya. The first commission dun ɣɔn ë gɔl kɔc cɔl commission, ye Duɔ̈m Wɛ̈r Abɛk. Yes or no? Ku aa cɔl Malith Mayɔm Deŋ, ku an Malith Ayaŋ Wɛ̈r Abɛk. Na cak nyan yen cɔl Adut ke bäny Twic East, ke tɔ̈ Mathiaŋ cök, Cak ba yiën speech, ke we Duken we cak leec, Bäŋ Leek yïn ca leec, Bäŋ Wärabɛ yïn ca leec, Deŋ Dau yïn ca leec. Thank you, Duken. Thank you very much. Yeah, cïn këdït ba biɛt thïn, like I said, käk loi röt baai acï wïc bï wo cieŋ rac tënë ke wo kɔc ciëŋ kenë kɔc ke dhuk community piny ë Sydney. Sydney ye piny ë state piɛth arëët, wo cïn atek thok, acïn Bor ku Duk ku Twi ku Barkazal, wo ciëŋ ke wo ëtök. Ku, and that's the difference between us kenë state ku Mac. At the end of the day, wo cï bɛ̈n cän bï represent our community. Ku yen anɛn kë thiin cï ku juäär ke wo Twi East Youth Community, la yen nɛn raan bä dɔm cin, të bä kë dɔm. And once again, thank you so much, wek the community, kë piɛth cï wek, cultures, what, like a map, it doesn't happen, it's very rare. But yeah, an cï kɔc. Thank you. Thank you, Adut. Jɔl a kɔc kun ëbën, thank you very much. Wala tueŋ, nyin ba gam ë nyin ë Bor Youth Association, ku raan bï bɛ̈n, ayen ë Peter. Ayen Peter. I have a special guest. Ku special guest yen abuk cɔɔl. Dɔɔr yïn bï bɛ̈n. Ca kek muɔ̈ɔ̈th wedhie, kɔc cï bɛ̈n ë köölë, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Duk, we ca kek muɔ̈ɔ̈th, jɔl ya kɔc ke community, wääc yic cï bɛ̈n ë köölë. Kë tueŋ, wɔ Nhialic abuk leec, cï kënë cï rɔt lëu, në thaŋ cï ye kënë. Kë yan ë kënë lueel, cɛk, ka juëc kɔ̈k loi röt, alë bï tɔ̈. Ayen ke, ke yan ë kënë lueel. Ɣɛn ë cï cɔɔl awäär, ku ba nɔm kë thiin ba bï ke shabab Duk. Man nɔŋ ë event ë köölë. Ke luel ke ajuëc. Ku kë bän jam thïn aa käŋ ke diäk, aa käŋ dï arëët, ku apiɛth buk ke piŋ. Kë tueŋ, wɔ cïn piny bei, na cïku piny bei, ke tɛɛkde ke ka cït kakë, aa wɔ bɛ tääu pinyda. Yeŋö buk looi, na ben wɔ nɔŋ kaam ɣɔn kɔc ke piny, yen jiël wɔ thïn, ee kë tueŋ. Kënë rou, piny cie wɔ bɛ̈n thïn, ee piny cieŋ në kakë, ku kakën kek aa kaar bän ke wël në kadiäk, bï wek ke wenïm lɔ ciɛɛc në keek. Luel, raan ɣɔn ke Alɛŋɔ. Luel na de ke piny de Australia, acieŋ në tik, ku bɔ̈ jö, ku bɔ̈ burɔ̈k, ku tɛɛkde alë, ke mony ajɔl bɛ̈n, ke cie luelde, cieŋ aya. Na ca ye deet, ke ka dhil looi ya. Ke kë bän jam, ee kë liu në kek kakë yiic. Ee kë cɔl meth, le riëny thii, en ka bän jam thïn. Kë luel ke meth ku ke riëny thii, en ka bän jam thïn. Wɔ në bɛ̈ndanë, wɔ cï nɔm kaam arëët, wɔ në riëny thii, wɔ kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, kɔc ke bɔ̈ wäär ke mïth ku cïk bï dït ënë, ku jɔl aa kɔc ke bï rek ke dhiëëth ënë. Ku ka cäk piŋ ëmɛn thiɔ̈kë, adut man jam, ë raan ë dhiëth ënë, ku ka guɛl thoŋ de Jiëëŋ. Acïn të cï rɔt wuɔ̈c ënɔŋ en. Ku të nɔŋ mïth bï kɔ̈, ke tɛ̈kdɛ thoŋ de Jiëëŋ anuɛ̈n arëët. Thoŋ de Jiëëŋ en ke göl de kë ye cɔl identity de ŋɛɛr, en ke göl de cieŋ de ŋɛɛr, cieŋdu atɔ̈ në thoŋdu yic. Go kë tueŋ, de paanë. Këde rou, ë ca kɔn lueel ɣɔn looi Independence Day, an, adekë wɔ cï keek ɣɔn mïth, ku mïth kë cï wɔ keek ɣɔn keek, ayï yök ke wɔ cï rɛ̈ɛ̈r cït tëde ben ë kawaja ben rëër kenë mɛnhde. So kënë acï wɔ keek arëët, ku en ka kaar bän mïth thɔn nïïm ye köölë, wɛ̈ɛ̈r ca ka lueel ɣɔn. Wɛ̈t tueŋ, ëna deke acïn raan ë mɛnhde dhiëëth, ku ku bɛ lueel ë cï nhiaar. Acïn raan ë mɛnh ë dhiëth ku bï yɔŋ, acïn raan ë mɛnh ë dhiëth ku bï wuɔi wei. Kë cï wɔ bï nhiaar yen, ë piny yen ka cï wɔ bï nhiaar yen, acïn mïth ë tïŋ ku wɔ cï kɛ̈ɛ̈k në keek. So wek riëny thii, na tɔ̈ baai ke duökï tïŋ cï ke moor ke wuur, acï yïn nhiaar. Duökï tïŋ cï ke moor ke wuur, acie kɛ̈ɛ̈r yïn, aye diɛɛr arëët. Ee këduön yen ka cieŋ keek piny, në cie këden, në cie këduön, ku ye këden, ke dï cï lɔ Junub, bïk jäl piny de lɔ riir ëtï. So kënë kë lë ba lɛ̈k shabab në ëköölë. Këde rou, të nɔŋ mïth, thukul acï rɔt aa looi ke cï ya puɔl. Ku na cï ye päl, ku le raan këde looi ke ka ŋïn la, ku le lɔ ciɛɛr alë, ku le kë cɔl gap year lööm. Gap year ka bän jam wek mïth, especially kɔc wën cï ya thök high school. Ayï gap year aye ke lɔ kal nyïn. Bï raan bï gɔl thukul, na cï 1 year lɛɛr wala 6 months, ke luel an bï lööm gap year. Bï raan akën bɛ dhuk thukul ë köölë. Ku la tiɛ̈m ke kaken cï ke la looi. So wek ba ke discourage, na ye raan ë jam luel kɔɔr bï gap year lööm, don't do it. Acï bï wek kär thukul la looi lon dɛ̈t yï cin, ku dun thukul jɔɔk cök, ku lɔ pol, ku luel ka bï gap year lööm, kënë acie dik. Në gap year ë ya nɔŋ kɔc jam luel ke bï ke nïm waar në career den yic. Na ca ye gɔl, ba piëëc, ke yïn lɔɔr thöl yetöŋ, na kɔɔr ba jäl bɛ wër ciɛɛr, ke yïn bï jäl wër kï bɛ̈n, kënë kë kɔɔr ba löm. Ku piëëc, ayïn tïŋ në kë nuan kɔc, wär aköl, wɔ ke col, ku raan ë col wɔ nɔŋ en, anyiɛɛr en ke ke rɛ̈ɛ̈r piny ënë, acï doctorate acï looi, ku kë looi en cï tuɔɔrde, ee kë cï tïŋ ke nuan wɔ, wek shabab. Kë cɔl thiik, ku jɔl ya ka yen ke thiik looi, en ke kë lueel en PhD de. Ku ka yuku tïŋ, anuɛ̈n ënɔŋ wɔ, ku anuɛ̈n ënɔŋ kɔc baai aya. Can thiik acï be tɔ̈ në thɛɛr wän. So kënë, ayï tïŋ akë bï community yen ke kony, ke ka yï looi. So alec wɔ anyiɛɛr cie kënë bɛ̈ɛ̈i bei. Na ye bɛ̈ɛ̈i diäk miäk wɔ bɛ guiir, ku buku këden wäär yen cï gɔ̈ɔ̈r, buku bɛ bï piŋ, ye lueel ëdë, ku lëu wɔ kony ëdë ke wɔ ye community, yen ke ya lɔ tueŋ ka. So yïn, kuen kë yï tïŋ ke bï community kony. Ee bɔ̈ wɔ nïïm wäär, ku ka cï kɔc bï aa lööm cï këna, këna kɛ̈n lɔ uni, ke yen yïn kën piëëc, aliu, anɔŋ rɔt loi kɔ̈k loi ke cï uni de, raan kɔɔr bï aa yïn röl, cïn ë lɔ uni. Raan bï aa yïn röl, raan bï aa yïn röl, cïn ë lɔ uni. Kë cäk ënɔŋ, kë de shabab, bï raan bï lueel ë raan alɛ miääu, ku taak ku kɔ̈k dek ë thïn. Miääu acie lakin aluel adudek, lakin aye de nizam we shabab. Ca tïŋ arëët acï dïr, deŋ miääu. Agut cï nyïïr acï ya der, acie bɛ riɔ̈ɔ̈c deŋ miääu. Ku ɣɔn ë raan thii, raan thii ka cie yï nya. Ku miääu löm ka ye löm ku kuɛl acï nyuɔ̈th kɔc. Ku mɛn acï ya ke thiin koor. Ku acie dëŋ de yen rac, ee bï de ku jɔl a looi yen, yen ke jɔ rac. Ba de ku rïïr yïn kɔc, ba de ku pɛ̈l yïn ka ku looi ke, ba cɔl jɔ thïn, ba de ku cï be ba lɔ thukul yic. Kënë yen ke këde riɔ̈ɔ̈k, ke cɔl miääu. Apiɛthden aa yï kënë tïŋ, kïn bï rɔt tïŋ, ke cɔl miääu yic. One of the things kaar ban we thɔn. Na ba bɛ̈n ke ke thök, ke community, ke ke da wadhia. So, në ye köölë, ke ke röt duk, ai miäk abï raan ke tui, na ye köölë ke Bor, aku cï ke röt be, ku tui Mayardit community kɔ̈k, lakin wek kaar ba ke thiic, we shabab cï bɛ̈n ë köölë, ë nhiɛɛr wok ke cï lɔ, ka mat ë community. Kɔɔr bï keek akutnɔmden bï ke cɔk piny, akutnɔm thɛɛr ɣɔn cï riääk. Ku ka cä ke tïŋ acïn raan ë shabab tɔ̈ thïn, ku ka cïn kɔc juëc cä ke tïŋ ke tök kɔc lëu bä ke tïŋ ke cït käkä. Community acie lɔ gɔl ë kɔc diäk, ë gɔl ë wɔ wadhia. So na lëu rɔt, ke wɔ dhuk röt, ke akutnɔm nɛɛnë, ku cɔl yïn nɔŋ akutnɔmdu, yïn ye Duk, nɔŋ akutnɔmdu, yïn ye Bor, ka tïŋ, kïn dhil lɔ akutnɔm de community yic ba lɔ ya raan töŋ de keek thïn. Kënë ee important lëu bï wɔ cɔɔl yök kɔ̈k, ke wën lëu bï wɔ ke luui thïn ke ka ke yiic. Otherwise, na yïn raan rɛ̈ɛ̈r piny, ku nhiaar en bä kɔc woi, ke yïn ka cït käk aa yï ke tïŋ. Yen ke tïŋ en tɔ̈ thïn ka, community da kɔɔr ku buk kuɔny. Na kɔɔr bä ya raan nɔŋ kë bä nyic kënë yic, kïn yïn raan cït kuany apäär, tɔ̈ thïn tɛ̈n ke raan yen community tɔ̈ committee yic, raan ë cɔl Clement, atɔ̈ tɛ̈n ya ke raan ë committee yic, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Yen ke ke bï wo kony, na cɔk wo nïïm arïïr en ke käkë, abï dik abï wo nyuɔ̈th cieŋ, lakin käk wo cɔl rɛ̈ɛ̈r baai ënë, acï tɔ̈ ënë. Piɛth wɔ ke buk lɔ tïŋ, tɔ̈ ke thïn biic. Yen ke tëde ka, ku ca kek leec, ku ca kek muɔ̈ɔ̈th, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. kɔc ka tɔ̈ wenhïïm tënë ëbɛ̈n, aa mïth ke paan Bor. And we are all proud cän buk kɔc wenhïïm tënë ke buk paan Bor buk looi represent. Kë loiku ë cieŋ ka nyuthku, ŋadï, wën ë Duken, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt cï kë taar bï ke looi ëköölë, apiɛth bï mïth bï ke bɛ aman, bï youth bï bɛ aman nɔm. Yen ka yen wɔ bï yök, wɔ yök wɔ kɔc kɔ̈k kën wɔ, kɔc kɔ̈k wɔ, ku kɔc dït wɔɔk, yen ke wëi yen kɔc wɛɛi tënë. We're all aware of ka cï ke looi in our community recently. So we are very proud of Duk Youth, cän cï naŋ cï ke bɛ Sydney bɛ̈n wɔ nïm bɛ määt. We buk ke gäm alɛɛc, ku alɛɛc ta bï bɛ̈n electronically because wɔ kɔc ya develop, Australia. So pay ID, na në raan ba gäm pay ID alë, ke ya kɔɔr bï naŋ këdɛn ku tuɔ̈i wei ke ye our gift, ke wɔ ye youth paan Bor. So kɔc tɔ̈ tënë kääc kënë ɣɛn aba ke cä lueel rinken ku wɔ bï kɔc tëtɛ̈n. Thank you. Ee yen ë cɔl Nathaniel Nhial Col, mɔny Bor, baai payam Jalle Abɔ̈dï. Yen ë cɔl Awuɔ̈i Awuɔ̈i Deŋ Aciɛɛr, paan Makuac Kuc. Yan jam, an ë cɔl Aciɛɛr, an jam. An ë cɔl Adut, Adut Many Maluk, an nyan Palek Pakɔm. An cɔl Many Many Many, Adut Dadu. An cɔl Athɛɛr, Athɛɛr Bol Abor, an nyan Alian. An cɔl Athɔŋ, Athɔŋ Kuathɛŋ Nhial, an nyan Ajuɛc. An cɔl Ruk Ruk Madiɔŋ Ruk, an mɔc Alian Jalle. An cɔl Ŋö, Ŋö cɔl Aciëk, mɔc Bor. An ë Many, an ë mɔny Bor, Makuac, paan Jalle. Ya dït. Hä? cɔl Col Thɔn Diŋ Bɛ̈ɛ̈r. Ke ɣɛn ba wor lɛ̈k, ba rɔt lɛ̈k week, ɣɛn alëu bï lueel, ɣɛn cie bɛ̈ny Duk Youth Australia, but ɣɛn, I'm raan wën, like, I'm proud to represent kënë Duk Youth. Wok kë wɔ Duk Youth, wok kën bɛ̈nyda kën wok kɔn kuany yet, but na la bɛ̈nyda la kuany mia, abï jɔ tïŋ, abï ya bɛ̈ny, but ɣɛn, ɣɛn raan wën lui kënë Duk Youth represented within Australia here. So, at this moment, ke raan wën ba cɔɔl, ee raan very important already. Within this week or last week, acï lui graduate with a PhD. Anyier Deŋ Yuɔl, Anyier aŋic röör arëët wën yen, wën cï rëër wën yen, yen ka Kakuma, ke mɛnh thïn koor rëëri. Wok bɔ̈ paan Australia ku wok rɔt bï jï kem, man ë bï wok bï process ku buk ke looi, ɛn wën Anyier ku jɔ yï Yuɔl, wok ke looi process kɔ. We've been in this country for 22 years. Anyier, she's not 40, she's not 35 yet. But acï PhD de acï looi Kenya. She's the first Duk flower girl bï PhD de looi in history, a Duk youth community or Duk youth community in South Sudan or in Pan Australia. So, yen Anyier aba cɔɔl, këdɛn en cï looi ke ɛn, ɛn col, I'm very proud of her because where she is at the moment as a woman, acie only a diäär ke cï ke inspire, even wo röör ya tu, kë cï looi kënë, ee këda, aya yök ke këdï kë cï looi Anyier kënë, ke ɛn col Thɔn Diŋ. Ɛn mi piɔ̈u yen, and I'm proud of her. I'm just gonna give her 1 minute to bɛ̈n to the stage kënë mäthde. Ku wɛ̈tden ben community ben da, ben part of Duk youth community yen. So yen aba yen minute, ku bɛ̈n, ku by next program by jɔ cɔl next, Anyier ba bɛ̈n, please. Thank you. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët loidï. Cï cɔl lueel mɛn thiɔ̈k, ɛn ë cɔl Anyier Deŋ Yuɔl. Ku thoŋ Jiëŋ cï aba jɔ them, aba jɔ diɔ̈ɔ̈ŋ, an cï bï piɛth thöŋ kënë kɔc wën cï ŋic jam apiɛth, but acïn të bï luɔ̈i yen. An cï piɔ̈u miɛt ba be bɛ̈n ëkööl ë kɔc yiic, you know, an PhD ca looi run ke dhïc ku aca nyaai ke kɔc yiic. So, an cï piɔ̈u miɛt aba ba bɛ̈n be bɛ̈n kɔc yiic, ku ba bɛ̈n be daai ke loi rot, ku ba bɛ̈n ba kɔc be muɔ̈ɔ̈th. Ku an cï piɔ̈u miɛt arëët ke ŋö cï Duk Youth cï ke tääu celebration cï tääu today. Ku mïth thik aca ke be tïŋ wën acï bɛ̈n kɔc yiic, mïth thik awën ke dëër ku ke piɛth arëët. It was the one thing cï bɛ̈n wään my research about ke cɔl culture ku identity. And so ba jɔ tïŋ tënë, it's a really good thing. I think acï dɔl lueel wën, after cï PhD cï thök, wo bï dhuk maybe next year in March. Ku dhuk da be wo dhuk ciën, result wään cï ke looi research abï ke bɛ̈n looi presented to community. Because about research is how we communicate that to our whole community. So hopefully next year in March, wo bï be dhuk ciën tënë ku buk bɛ̈n be jam. So wek ca ke leec, ku congratulations to Lukuloi today is really very important. So thank you, Ben. Thank you. Ayen, Anyier yïn cuk leec, thank you very much, ke wek wën ke cak lueel. So pɛɛi diäk nya ke wo Duk community, Anyier abuk luɔi host, the same thing. Kë cak looi tu ëkööl wek community, the community, the South Sudanese community ëbën, wek cak buk looi mention ëbën. Thiɛɛi Nhialic pïïr. An raan ë cɔl Aduk Dak Gideon. An man dhiën Deŋ Dak Gabriel Tui, ku ya Duk. Nyan thiin, na ca dom ku ca com, yïn ŋɛk dït, ku jɔ dom ku jɔ luɔɔr, yïn piɔ̈u miɛt. Ɛn aya luel ye dom yï kënë. Anyɛr Akur Dääu, anyɛr Deŋ Yuɔl, ku Yuɔl Akur Dääu, keek ayek kɔ̈thkï, ka ya dhuk. Ɛn acï Nhialic aca leec, acan aca ke dɔŋ looi, ku cï Nhialic cï thieei, ke ke yïn piɔ̈u miɛt. Ɛn acï piɔ̈u miɛt, cï Nhialic athieei, bï nyan thiin bï ben yiën nɔm, ku bï nɔmden bï luɔɔi. Man ee nyan thiin aye mäthï, aye mäthï, aye raan pam. Ɣɔn geer ëtɛ̈ɛ̈n Deŋ Yuɔl, Deŋ Yuɔl aye nïnɛr. Ku yor yen ë man aye mäthï. Mäth acï jɔ bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ɣɔn ke yek yen ë nïnɛr. Yen an, ë piɔ̈u miɛt arëët, acan yïn kë ca luɔi ca looi, ku cï Nhialic cï gam, ke yïn ë piɔ̈u ayï. Ke ye ke käke ka must first form Australia ba bɛ̈n. So na cï Nhialic cï thieei ëkööl bï bɛ̈n, ke yïn ca leec nyan, nyan ka ke mɛnh nïnɛr. Yïn cï kë köör yï aca looi, ku yïn, yïn cï Deŋ Yuɔl. Deŋ Adun, aca ca piŋ, aca ca piŋ. Wek nɔɔr wulën, dhiëëu ku ca tïŋ ku ca la ë ɣaduɔ̈l ye, kërë mïth ke Deŋ kënë. Aca looi, yïn cï kërë kuandun aca looi, yïn cï kërë piɔ̈u aca looi. Doctor Anyiɛɛi. Thank you. Doctor Anyiɛɛi, Deŋ Yuɔl. So, yen ë kë ka ba bɛ lueel. Ee yen, we cuk leec. Can buk lɔ tueŋ, ke raan ë Macɔl at the moment will be coming. Kë yen looi ku ëköölë, ee kë ye cɔl Youth Cultural Day. Ku na ye kë Youth Cultural Day, we try to buk kɔc entertain, instead buk kɔc ya cɔl, buk kɔc jam already. Kë yen kë buk looi raan at the moment, ee the last speech yen kɔc buk gam, ku raan yen buk yen en, ke wɔ Duk youth, wɔ bɛ̈n in a different state. Na cuk bɛ̈n a different state, so ke raan yen buk yen nyin at the moment, because we represented ëbɛ̈n ke wɔ Duk youth ëbɛ̈n, ë Deŋ Mawut Monylo. Abɔ̈ from Queensland, yen abï midit abï lueel, ku na cï bɛ̈n, ke kɔc ke ë Duk youth community abï bɛ̈n, bï ke culture den bï ke bɛ̈n bɛ nyuɔ̈th wek ya. Because culture den acï ke nyuɔ̈th ëbɛ̈n, kek abï bɛ̈n bï ke bɛ bɛ̈n de. Ku na cï ke bɛ bɛ̈n, cï ke thök diɛɛr, ke kurthi ke bɛ̈n abuk ke cuɔt cï, ku jɔk lɔ, jɔk diɛɛr bɛ̈n ku wo bɛ̈n raan bɛ̈n en cï bɛ̈n ëbɛ̈n tënë. So yen ë të buk luɔi yen. So Deŋ Mawut Monylo, yïn kɔɔrku cän ba bɛ̈n jam, please. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa raan cɔl Deŋ Mawut Monylo. I'm from Queensland. So representative. But an cie bɛ̈ny Queensland. So an abï youth from Queensland for the absence of a leadership of Anyaŋ Tiɛm Anyaŋ. So it's not here. So kë lëu ba lueel we youth New South Wales ku ya Canberra, which is combined event, ku ya kɔc bɛ̈n. Event kënë acuk da looi taban. But kɔc kï Duk acï bɛ dɛŋ rɛɛc everywhere. We have rɛɛc in cɔl ŋö, South Australia, ku ya Melbourne, and also in Perth. So wɔ dɛŋ pan Agɔt, ë Deŋ Mawut, ba mïth ë nyin jäl Africa. So kënë acï youth Perth acï bɛ̈n pïïr bï ke bɛ̈n. Also in what do you call Melbourne, pan ë Deŋ Darui, pan ë Deŋ Darui ya, a bɛ̈n dɛŋ rɛɛc, and also in South Australia, Akuɔr Plang Mayen, man ë nyin bɛ̈n jäl, so sorry for that. So ka ba lueel is all this family as Duk youth in Australia, we stand with you guys and I extended our condolences to you guys and malec kë cï rɔt looi. And so event acuk bɛ̈n push buk looi, but acie because they are buk kë cï rɔt looi tɔŋ wek, but of course that event acuk da plan, ku acuk looi in other states. I go from Queensland and went around to Melbourne and Perth and also South Australia. Go jal lueel kënë ai time for Sydney. So yen go buk looi ku wan, can because Sydney bï ke witness, ku a mïth, most of them, these one are under 18 or maybe a bit of 18 above. So acï bɛ̈n lueel wan na very council, they might not be happy, it might not be another chance there, because it took us 10 years just to come back. So malec all these families. So an cï bï jam arëët, but yen just to break that past and cï kɔc kɔ̈k bï kuɛl ë löŋ gal why did you cï bɛ̈n looi ku adɛ̈ŋ rɛɛc everywhere, even to this part also in Africa. But so yen kë cï rɔt looi, event acï looi successfully, but acïn lɔ dït bï tɔ̈u, because we are still mourning other families. Ku kë rɔt looi mɛn ë Duk Youth abɛ̈n bï party in den bɛ̈n nyuɔɔth. So just, and then we close up because hall of you at midnight. So thank you and welcome Duk Youth in Sydney. Deŋ Wur acuk bɛ leec, ɛn cï wei, because akë yen ë microphone abuk thiök thok from here. So kë yen la ba lueel, kë la ba leec youth, we are one. Ye Duk Youth Community, wala ye Twic East, wala ye Agaar, wala ye Twic Mayardit, wala ye Bari, wala ye whatever where you're coming from, wok ëbën, wo ye one youth. Yen kë ka ba lɛ̈k youth ëbën tonight. We community, we cï bɛ̈n tonight, bɛ̈n cï we bɛ̈n ë kööl kënë. We cuk leec already, because this is what we want. Kë wo youth, we try to empower all the youth as we go forward. Yen kë lɔ message yen la ba lɛ̈k wek, ku kënë, any community yen de këdɛn bï looi, please invite all the communities within your state. Ye gɔl Duk community, Twic East, Bor community, Agaar, Twic Mayardit, Bari, Acholi, all the other communities ke tɔ̈ within New South Wales, within that your state, akɔɔr bäk ya invited, and that this is what will unite us. Kë yen loi rot, ka juëc aa loi rot, na ka juëc ke loi rot, paan rëër wo thïn kënë paan alei, na cï Nhialic cï wo kony, ku cï wo bei paan kënë, jɔku Nhialic jɔku leec, instead buk wo yic bɛ tïŋ. Ka röt looi baai, ku buk wo ka bɛ̈i, ku buk wo bɛ bɛ̈n rëër paan, cïn wo bɛ̈i thïn, wo paan alei, ku jɔku yic bɛ bɛ̈n tek, wo ke bï ke wo alei. How does that, what does that mean to you? Ke yïn, ke South Sudanese community. So, ɛn cï bï jam already, all the message ba la wek, ke community ke cï bɛ̈n tonight. We cak leec already, ku Nhialic kënë wek, ku kɔc ke bï bɛ̈n at the moment, a Duk youth community ka kek aa bɛ̈n, a kek aa bï culture den, a kek aa bï ke jɔ nyuɔɔth. Na cï ke culture den, cï ke nyuɔɔth, ke bï rɔt looi afterward, ë raan ëbën, yen abuk looi invited, raan ëbën abï jɔ pol, miɛt ë piɔ̈u. Ku we cuk leec, Nhialic kënë wek, ɛn ë cɔl Col Thɔn Diŋ Bɛ̈n. Thank you. Ke bï bɛ̈n, ku bï ke Duk youth, bï ke looi welcome. We Marko, bäk bɛ̈n, please. Marko. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, ke bä roor ke ke jur atɔŋ akatitku, tɔŋ lueer ke ke gandu kali. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, ke bä roor ke ke jur atɔŋ akatitku, tɔŋ lueer ke ke gandu kali. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, Ke bä röör ke bï jur atɔŋ ka titku, thol lueer ke kë dandu ka liuku. Wok bï pïïr ë piny nɔm ëtɛ̈n, ku wek bɛ lɔ në pïïr athɛɛric. Wok nɔŋ yic gäm tiɛŋ ke Kërëthänooi kuɔ. Ya röör duöör de cï jam wut awenda, yak daak ke cï nɔk. Ku nyara Majur, ye raan bï röör jam ë jɔŋ rac, ke raan ë bï jɔŋ cuëëc ke ke miɔɔtë. Duɔ̈k ake go gam ë bä wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u wek ke ke mayom thɛɛr. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, ke bä röör ke ke jur atɔŋ ka titku, thol lueer ke ke dandu ka liu. Duŋ kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, ke bä röör ke ke jur atɔŋ ka titku, thol lueer ke ke dandu ka liu. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhobɛ̈t kua ku duŋ aɣeer. Duŋ cien nyin, ke bä röör ke ke jur atɔŋ ka titku, thol lueer ke ke dandu ka liuku. Wok bï pïïr ë piny nɔm ëtɛ̈n, ku wok bɛ lɔ në pïïr athɛɛric. Wok nɔŋ yic gäm tiɛŋ ke Kërëthänooi kuɔ. Ya röör duöör de cï jam wut awenda, yak daak ke cï nɔk. Ku nyara Majur, ye raan bï röör jam ë jɔŋ rac, ke raan abï jɔŋ cuëëc ke ke miɔɔtë. Duɔ̈k ake go gam ë bä wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u wek ke ke mayom thɛɛr. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Duɔ̈k aye rou ba yuɛl mu bä dhiëëth. Acie kɛ̈ɛ̈k abï rac rac bï cien dörörök. Ku cï Deŋ Malual ke nyaŋ dɔ̈ɔ̈r. Dukë ŋic raan ë raan ë guɔ ŋic kadu. Ai cieŋ ë ke liu rut woi cieŋ ë maath. Cï man ë lual ku rɛɛk ke jɔŋ mak atim. Wei ye, të yök yïn nyan piɔ̈u jam ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, cath ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, lath ke nɔŋ guɔ̈p riëëu, ke duɔ̈n ë bɛ thiëëc yen ke flower baŋ de du. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ku ke kai dääm, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke duŋ nɔm rou, ku ŋiɛc cieŋden aye baai ke nhiaar, na ca ye thiaak ke yïn cï nɔm lääu, ku yïn ka dhuëŋ nhiɛɛr baai. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ke duŋ kuil ke kai flower, ke kai dap, an cïn ka dap, dap ëbɛ̈n. Ke nyïïr ke duŋ liɛɛt ke kai flower, ke kai dap, an cïn ka dap, dap ëbɛ̈n. Yen nyan du, nyan cïn ka dap, apiɛth ku ka dëu, athöŋ ke kuën du, yen ke flower. Ëlëny ka cï nɔŋ kën në kut daŋ wek, ku apiɛth ka ye muɔi rɔt duny ba tïŋ nyan du, ba tïŋ flower. Tënë ka ya ya, cï liɛk liŋdɛn Jiëŋ ba tïŋ tënë ya ya, tïŋ nyan adhuɛŋ acie muɔny. Na cɔk thuur dɔm ba la lac, ë ka ŋoot këde. Na cɛk thuur Infinix, ë ka ŋoot këde. Cɔk bɛ thuur Rabeka, ë ka ŋoot këde. Adëu, abaŋ du acie muɔny. Yïn na kɔɔr dap ke yï lɔ du, duɔ̈kkë lɔ guiɛɛr kuri. Atɔ̈u Payuɛl, atɔ̈u Padiɛl, atɔ̈u Panyaar, kɔɔr dap ke yï lɔ du, duɔ̈kkë lɔ guiɛɛr kuri. Atɔ̈u Payuɛl, atɔ̈u Padiɛl, atɔ̈u Panyaar. Nyïïr ke du ai dhiëëth dhun. Ye riɛl piɔ̈u ka ye ɣɔɔc, nyïïr ke du ai dhiëëth dhun. Mɛnh nyan du ke ke ya bɛ̈ny, na kɔɔr ba ya dhuɛŋ ke yï thiaak. Leec arëët, cak bɛ̈n from all the different states. Wek cak lëu bäk leec, because kënë ee këdun. So raan acie leec këde. Ku ja kɔc ke kï mɛn cï mɛn kɔc cï lek Makuek. Ee raan cï wo luɔi support ke wo Duk youth. Acï kɔc luɔi push wan, acï a lot of the kids. Most of the kids that came from Melbourne, ake bɔ̈ because of him. Ke raan kënë alëu bï wo acknowledge arëët, ke raan cï mïth ka cï ke luɔi push, kë cï like seven kids from his family. Acï ke cak bɔ̈. Because aa mïth ke youth. So at the moment, ee lɔɔr en bï wo lɔ thïn, ku na ye lɔɔr en bï wo lɔ thïn, ka cïn däŋ bï bɛ lueel, acïn raan däŋ bï bɛ jam after that. Këriëëc ëbɛ̈n ee guur Nhialic, but Nhialic kënë week. Yeah.